khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka chnong Samanong kawa hap hapoh ka Amlarem C&RD Block, West Jaintia Hills District, lyngba ka Community Led Agritourism Initiative ha ka 16 tarik uni u bnai, da sdang ko yei lai luti wa thymme yow pynku yei yoh i la wa neh hapoh ka chnong ka thaw, itæ toh lyngba ki kam uiñ kie suwari, ki riti dustur wa i kam rep kam riang. Yeini i lai luti thymme ka chnong Samanong da yarap e mynsiem dei yow jngai ka Regeneration Meghalaya Project, ha ka thong u pynyohsuk ya ka ramaw sodong sokun, u pynkhai im biang ya ki khyndaw, ki riti dustur wei wow thoh leh ki lad ki luti, kammon yow im u kamai ki paidbah wa chong chnong. Ha kani ka sngi kiwa chimbynta ha i lai kjat kamwa 65 kilometer, yow lai lyngba ki lum, ki madan phlang wa ki khloo, da yoh ki wow ngam yalu wa ka ramaw, wei da yoh yei sñiaw pynngat ha i plut por wa 3 kynta chiteiñ. Ka Patricia Mukhim kam kawi na kiwa thoh wa bna nam heiyatoh wa ka imlang sahlang, kawa da em bynta ha ini i lai kjat, ong ko wa hanla man i luti wa jngai tangwa phylla ko wym em sñiaw yei ngiah, tangwa sñiaw chait sñiaw khiah pathan. Da yaroh ko leh yei lai luti kiwa chong chnong neibynta u pynneh pynsah ya ki khloo chnong, wei yoh ko u yoo yei rben ki deiñ ki phlang. Neitæ iwa pynsah kynmoo ya kiwa lai kjat toh i poi ki ha uwi u lum wa yoh ki u yoo yei bynta wa chapoh ka wah Umngot, kawa pynyakhlad hapyrdi ka East Khasi Hills wa ka West Jaintia Hills. Hawa yeiñ ki najrong uni u lum sñiaw ki yei pynngat, kamjooh i wan u lyoh ka lyer wa napoh chajrong lum iwa pyndait thah wei pynpynngat. Neiliang u Bah Deng kam uwa em bynta ha kani ka sngi ong u, kani da man i lai uiñ kie wa kyrpang, heiwa da man kam i yachem wa ki lum ki wah, i sñiaw jan kamwa yoh u tba ya ki. Da ong haroh u wa ini i lai uiñ lyngba ka Samanong, ym em man du kat i pyndep donhi, tangwa yoh ki leh yei tip i chemphang najrong wa yoh ki u sakhi ya ka riti dustur, lyngba i lai luti na ki thaw rep ki thaw ri ngap, wei yoh ki leh u yoo dei khmat yei rukom im rukom rep ki bru kani ka chnong. Yei lai kjat ha kani ka sngi da pynkut ki deiwa lai pait ya ka krem Sandstone Cave, wei ha kani ka krem em leh ka um, kawa pyndap um bam um dih ya kiwa chong chnong. Neiliang kiwa chimbynta hei lai kjat pynsñiaw ki leh yei kmen i yaroh yei rukom pdiang kiwa chong chnong, nadooh i pynbiang bam ki ya ki da ki jait bam tynre wa yoh na kani hi ka chnong, kam u salah, chru pylleiñ, tpu seiñ, um ngap, i jadoh jaleh, dakha na wah Umngot najrong kiwi ki doh um, doh syiar, ki jhur wa bun jait wa kiwi. Neiliang kiwa chong chnong ka Samanong da khut sñiawbha ki ya kiwa uiñ kie suwari, kamjooh kiwa maya ramaw wow wan sakhi, wei wow kyrchaan ki ya ka thong yong ka chnong. Wei neibynta u tip bniah, da kyntu ya ki paidbah u phone ki ha ka Samanong Agritourism Community Initiative lyngba kini ki number, 7628946254, wa 9863495585.